Si le grain de blé tombé en terre ne meurt pas, il reste seul. Mais s'il meurt, il porte beaucoup de fruits. Si le grain de blé tombé en terre ne meurt pas, il reste seul. Mais s'il meurt, il porte beaucoup de fruits. Bien, chers frères et sœurs en Christ et en humanité, à travers un tel enseignement, Jésus met en relief le lien entre la mort de la semence et le fait de porter du fruit. Il est à l'aise avec l'imagerie du jardin et du champ. Il a vu cela durant sa vie, ce qui lui donne la potentialité de parler davantage et de façon aisée. Mais dans quelle terre il semait le grain? Est-ce que tous les grains donneront du fruit? Toutes ces questions nous conduisent au proverbe que donne Paul dans la première lecture. À semer trop peu, on récolte trop peu. À semer largement, on récolte largement. Ceci dit, sans les bonnes conditions, un grain sera dormant et ne donnera jamais ses fruits. Il a besoin du soleil, il a besoin plus de nutriments. Chers frères et sœurs, de l'évangile à la première lecture, l'image qui captive notre attention est celle du grain ou de la semence. Au-delà de cette image, une leçon nous est donnée. Donnée avec générosité. Aux yeux du Seigneur, le don n'est pas seulement un sacrifice, mais aussi une semence. Ce don doit être fait généreusement, car Dieu aime celui qui donne joyeusement, nous dit la première lecture. C'est l'exemple que nous donne ou que nous laisse Saint Laurent en ce jour. Même dans les cimetières, il rassemble les pauvres, les infirmes, les boiteux, les aveugles et leur partage les trésors de l'Église. Il fut brûlé sur le gris, tout comme le pape Saint Sixte II. En tant que chrétien, il faut être un grain de blé qui renonce à soi-même pour faire la volonté du Père. Il faut savoir vivre caché de la clameur et du bruit. C'est ainsi que nous pouvons vivre dans la dynamique du don secret de la sainteté. À cet effet, nous pouvons pétrir notre vie tout au long de cette journée avec les questions suivantes. Est-ce que ma vie de foi est en sommeil? Est-ce que je nourris ma foi? Qu'est-ce qui doit mourir en moi? Est-ce que ma vie de foi est en sommeil? Est-ce que je la nourris? Qu'est-ce qui doit mourir en moi? Méditons là-dessus dans le silence avec l'intercession de Saint Laurent tout au long de cette journée. Nɔvi vevie lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Ne bliku la mege ɖe anyigba me eye wòku o la, ke mayia ɖeka tina yia. Vɔ ne eku la, ne nyunyɔ la, etsena ku geɖe. To nufiafia sia me, Yesu Kristo le kadodo si ke nɔna bliku si ke nyunyɔ la dome. kple kutsetse si ke wòatse. Ele nu ƒom ku ɖe esia nu elabe emɔm dze enu. Atikpala ƒe vi wònye eye wòkpɔna agbledelawo kloea enye ale si ke wonɔna. Vɔ biabiae nye be, anyigba ka mee woaƒã nuku la ɖo? Nuku siwo katã woaƒã ɖe, ɖe wo katã woatse kua? Biabia siawo akpe ɖe mía ŋu be míase lododo si ke Paulo tsɔ ɖe míaƒe ŋkume le nuxexlẽ gbãtɔ la me. Ame si ke aƒã nu le veve me la, axa nu hã le veve me. Ame si ke aƒã nu le yayra me la, axa nu le yayra me. Kloea sia le mía kpem be ne anyigba la menyo o eye anyigba la medea ame dzi o la, nuku la mate ŋu anyunyɔ o eye mate ŋu atse ku hã o elabe ehiã ŋdɔkutsu, ehiã tsidzadza, ehiã nunyiame geɖewo ale be wòate ŋu atse ku. Vɔ esiawo katã kpɔna mevava le ɖoɖoezizi me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ne míelé ŋku ɖe gbeƒã xexlẽawo nua, nɔnɔmetata si ke gale vavam la ye nye nuku la, alo nu si ke woaƒã. Vɔa le nɔnɔmetata sia godo la, nusɔsrɔ̃ ɖe li si ke míate ŋu alé ɖe míaƒe susuwo me. Yae nye be míana nu faa, atsɔ ame ɖokui asa vɔ faa kple dɔmenyo. Esiawo katã míeɖo la wɔe dzimazitɔe. Míeɖo la wɔ esiawo katã le dzidzɔ me elabe ame si ke naa nu kple dzidzɔ la, Yae Aƒetɔ la lɔ̃na, abe ale si ke míekpɔe le nuxexlẽ gbãtɔa me ene. Kpɔɖeŋu sia ye Laurent Kɔkɔe gblẽ ɖi na mí le egbe ƒe ŋkeke la dzi. Togbɔ be fia la do se be womagasubɔ Kristo o, womagayɔ eƒe ŋkɔ o le fiasã me o, ke boŋ ya la, eƒona ƒu ame dahewo, ŋkuagbãtɔwo, Tekunɔwo, ame siwo katã lãme tutuna la, emana ha la ƒe kesinɔnuwo na ame siawo. Esiawo katã etsɔ nɔ ɖase ɖim ɖe Kristo na Kristo eye wòtsɔ nɔna nyanyui la gblɔm, nyanyui si ke Aƒetɔ la tsɔ de asi na mía dometɔ ɖe sia ɖe. To sia wɔmee wòkpɔ ku le esime ke wome eyama abe ale si ke womena lã le lãyiga dzi ene. Abe Kristotɔ ene, nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, ele na mí be míanye bliku alo nuku sia si ke agbe nu le mía ɖokuiwo gbɔ. Nyɔ, eye ne míenyunyɔ la, míate ŋu atse ku. Esia manɔmea, mímate ŋu atse ku o. Ne bliku la nyunyɔ le anyigba ƒe tume la, ye wòtsea ku. Ye wòtina, ye wòdona, eye wòtina, eye wòtsena ku. Vɔ esiawo katã ekpɔna ame vava le ɖoɖoezizi me. To esiawo me yi si me ke míaɖe asi le mía ɖokuiwo ŋu abe bliku si ke anyunyɔ la, míate ŋu akpɔ nu si ke nye kɔkɔenyenye la. Elabe to esiawo me ye kɔkɔenyenye la ƒe nuwɔwlɔ le. Ale be egbe ƒe ŋkeke blibo la katã wòate ŋu aɖe vi na mí wòakplɔ mí va Aƒetɔ la gbɔ la, míalé biabia etɔ̃ me ɖe asi. Eye míanɔ ŋugble dem ku ɖe eŋu le ŋkeke blibo la katã me le ɖoɖoezizi me. Gbã, ɖe nye xɔse la le alɔ̃ dɔma? Evelia, aleke nènyina wò xɔse la alo wò Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ la? Biabia etɔ̃lia, Nu kae ate ŋu aku le mewò le egbe ƒe ŋkeke la dzi? Nu kae ate ŋu anyunyɔ le nye agbe me ale be kutsetse ɖe wòate ŋu ado? Míade ŋugble ku ɖe esiawo katã ŋu to Laurent Kɔkɔe ƒe ametaʋiʋli me. Ke mina míado gbe ɖa. Seigneur, toi le maître de la vie, du temps et de l'espace, donne-moi la grâce de donner de moi-même et de lâcher prise de tout ce à quoi je m'accroche pour moi-même. Que je puisse réussir à ne pas empêcher ton esprit toujours en mouvement en moi. Amen. Nye yedi kple vɔsanudzɔdzɔ. Wena mi do, mi ma kple vɔsanu.